nuestro Bueno, cumpleaños. pues aquí nos encontramos con Carlita la Tejana, que nos han donado este pastel para los youtubers. Felicidades para don Pablito. Está cumpliendo 23 años, dice la Carlita. ¿Cuánto? Ah, 28. Poner los otros dos para los 30. Las moscas. Las moscas, diga. Este pastel ha sido donado especialmente para los youtubers, pero solo nos encontramos Jorge Idelia, Misael Rodríguez y la youtuber salvadoreña. Aquí está, como vemos, Misael, que se hace parte. Casparín Blog, Está youtuber, que es la salvadoreña. representante de él, Aquí está Blanquita Janet, la Coco. el pintor Aquí está don Otilio. de los rostros, Otilio Gómez, como blog también, ¿verdad? Moisés Guardado, otro gran youtuber. Guardado y a Carlita Eso. la Tejana. Y aquí pues andamos el camarógrafo de Moisés Guardado. Saluditos. Ahí estamos siempre, gracias. Gracias por grabarnos, por no solo venir a robar contenido y personalidad. Gracias, de verdad. Para que no la Gracias. conocen, ella es Coco. Para nosotros es un orgullo que ustedes estén unidos con nosotros. Sí, gracias, Coquito, gracias. Ahí estamos siempre. Ajá. Ahí estamos para ayudarnos. No, no, también gracias porque Ahí nos viene permite que les grabemos. agregándose Juancito. Y así Blog. vamos también superando nosotros. Claro, porque pues sin el contenido de nadie no somos nadie, ¿verdad? Así que, no, y me gustó el tema que tocó hace poco el peruano con Yuma y Alex y todo, de que de verdad ya Está basta de recibiendo solo grabar y que el no primer salga pedazo de su canal. pastel, No, le hacemos por lo menos Misael el tema, Rodríguez. ¿verdad? Sí, creo que eso es lo que de verdad me gustó en esa plática. Porque yo Extrañamos mucho a nuestro colega Casparín Blog. Por aquí está la representante de él, muy unida a nosotros Sí, es y increíble. muy Yo veo cómo feliz, el canal de ustedes, colaborando con los videos. Aquí estamos como representante, ¿verdad? Eso es. Representante de Gasparín Blog. Es la que le manda los videos, ¿verdad? Porque él está en otro lugar fuera de aquí. Entonces yo soy la que me hago representante para el canal de Gasparín Blog. La que le manda los videos, ¿verdad? Que ahí está, siempre está pendiente y apoyándolo con los videos. Ya vemos como Carlita, la youtuber, Carlita la Tejana, se Guardado, están haciendo este pastel que lo donó el padrecito. Es el mismo cumpleaños de don Pablito, pero decidieron darnos un pastel. Carlitos, hola, me están contando por ahí mis colegas youtubers que tú nos has donado un pastel especialmente para los youtubers. Así es, agradecido para, bueno, más que todo, me gusta que como Cucatleco, yo así soy compartible con las bailarinas, cafecito con pan y pues le agradezco a ustedes porque por medio de ustedes llegan los corazones de los suscriptores, pues, más que todo soy seguidor de ustedes del Combo Cucatleco, pues me renació de que compartí un cake con ustedes, pues que lo comparten con ustedes. Eso, gracias, te agradecemos mucho. Y la Bendiciones. La bebida Eso. también. Bendiciones. Gracias a todos los suscriptores, seguidores de Cucatleco. Eso, gracias. Esperando que nos vamos a seguir disfrutando, bailando. Eso, ya vamos a echarnos la bailada. Chao. Bueno, pues aquí ya casi se está terminando el pastel. Gracias a Carlita la Tejana que ayudó a partirlo mientras nosotros grabamos. Este pastel rico. Espero que les guste este video, este pequeño video. Muchas bendiciones. Bye, hasta la próxima. Bye.